Mission for Christ Fellowship. Awisan da kayo manan kakabsat nga umay makikagwa ka na kami. Hallelujah. Amamumi nga padpadaanan nyo daytoy nga ramid iti Ilocano service ket dawatek nga makikadwa kayo habang agkan-kanta tayo kakabsat padaydayaw iti Apo. Hallelujah. Hallelujah. Kantaan tayo jay bantay ti hallelujah. Hallelujah. Agbiaga iti bantay ti hallelujah.
dayo da ka apo kinitan tandok da ka o Dios iti daytoy nga rabi manen apo madaydayaw ka ket isaruno tay nga kantaan tayo kakabsat dijay ti parabor. Hallelujah. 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 Ti parabor nagsamiten tain sa Sarakana biyaku itanaragsa di parabur anaamwan isut ng Vietnam na nagpatigil di ayat na kanyang idi anamatiyan ti Adonai apeg-pegan kain nak nadasan kaputi grasya na God, gloria magtenga Inton adaday joy, gloria ranyag awan pumado ragsak awan ingkana maminsan pa'y kakabsat na koro. Hallelujah. Intun adaday joy, gloria ranyag awan pumado pagdayaw ken kuana ragsak awan inggana. Hallelujah, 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 hallelujah. Kararag tayo kakabsat. Oh, madaydayaw ka apo, madaydayaw ka, madaydayaw ka, madaydayaw ka. Wen apo, da kami manen apo tiday ito nga rabi si Papa kumbaba kami manen apo umay di tatrono ti parabor mo apo Dios. Hallelujah. Madaydayaw ka apo gyaman kami manen ken ka tiday ito apo. Nga oras baba na apo iti agtultuloy nga panangayaywan mo kada kami tinakadomingo apo Dios tinakam apo nga binaybayan. Nadanon mi da ito manen apo nga domingo kas apo kalkalpasti gawain mi tatay bigat. Dahito manen apo nga rabi, da kami manen tapno. Isarunumi dahito nga Ilocano service apo Dios. Iso nga apo, hallelujah. Dakil una iti panagyaman mi apo, tadadag ito, apo Dios nga aramiden, iti dahito nga iglesia, tapno may kasaba, dagiti sasawm apo.
Akasapulan unay dagiti tattao Apo Dios. Hallelujah, hallelujah. Ken Apo sakbay nga may kami manenken ka Apo, si papakumbaba kami nga may ken ka. Amom dagiti biag ti tunggal may sakada kami. Amom dagiti biag mi Apo sana po nga may lingid ken ka. No da Apo ti makita nga basol kadagiti puspuso mi Apo Dios dagiti aramid mi nga saan Apo nga nasaya at dita sangwanam dawaten mi. Dawaten mi ti panang dalus po kada kami, pakawanan na kami, Apo, tapnawan na Apo ti lapad, dagito yung aramiden mi, Apo, nga panangidayaw mi, ti dayto yung arabi, Apo Diyos, ken ka, Apo, kas Apo, maikasaba, dagiti sasaum, Apo Diyos, hallelujah. Bendisyonam, Apo, tay ayatem nga dipan mong karamatan, Apo Diyos, hallelujah, dawatak, Apo, iti panang pulot mo manan, Apo, iti naindagan nga bibig na, Apo, tapno mayibkas namanan, dagiti sasaum, Apo, iti naununag pa nga panangikas saba Apo. Hallelujah. Kat dagiti nga sa Apo. Aramidan natin na kay panggapan Apo. Kadagiti biyag. Titunggal pa'y sa kada kami. Uray pa'y dagiti agbuy-buya kada kami Apo Diyos. Iti YouTube Apo. Kan iti Facebook Lord. Hallelujah. Apo luktam. Tina espirituan Apo nga panakaawat. Dagiti nga kakabsat Apo Diyos. Kat dagiti nga sasam Apo. San ko mga masayang Apo. Hallelujah. Kat maitalimong kuma iti kaunggan iti puspuso da nga maibiyag da Apo dagiti sasaw Apo. Hallelujah. No da Apo iti umay Apo iti problema iti biyag da Apo Dios adda dagiti sasaw Apo nga pagtakdiran da Apo. Hallelujah. Nga isumot lang Apo ti mangliwliwa kadakwada Apo Dios. Isu nga Apo agyaman kami Apo Dios ket bendisyonamon Apo dayto nga dipin mo nga karamaten dayto iti dawat ken kararagmi iti napateg-unay nga nagan ni Apo mi nga Jesus. Amen and amen. Thank you Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Agyaman tayo kakabsat ti grasya ken kinaimbag. Dayjay Diyos tayo nga mangmangted itinabaknang nga salunat tayo. Mangmangted ti pigsa tayo. Iti inaldawaldaw madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Agyaman tayo ta marikrik na tayo akan kanayon. Dayjay presensya ni Apo Dios. Marikrik na tayo, dayay podpodno, nga panangayat, ti Diyos tayo, nga si bibiyag, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo, ti Diyos tayo kat Diyos nga si bibiyag, saan nga Diyos nga natay, no di kat Diyos nga si bibiyag, kaputa iso tinangted, ti biyag kada tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Iso nga ti daytoy nga, Rabi kabsat, kablawan tayo, dagiti kabsat nga mangpadpadaan kada tayo itatamanen, nga agdengeg, kinagbuya kada tayo, manipod dito'y Commission for Christ Fellowship. Kablawan da kayo amin kakabsat, iti kadayo, kadagiti pagtaingan nyo, sa dinuman iti ayan nyo itata, agyaman kami iti panang ipagpakamuyo, panaibagbagayo nga maragragsakan kayo, nga agdengdengeg, kinagbuy-buya, kada kami dito'y Commission for Christ Fellowship. Kada kayo kakabsat nga agrek-request, kada giti kopya, dagiti kankanta nga Ilocano akan kantaen mi dito'y ken mangmangegyo ket iti so amin nga kabelan mi ket padasen mi ti mangi patulod kada kayo. Baben iti online metlaeng. Tapno iti kasta ket maalayo dagiti kopya dagiti kankanta nga mangmangegyo ken kankantaen mi ditoy madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo patsek launay nga
maililew kayo, kadagiti kankanta nga Ilocano, kada kayo nga kakabsat nga pada nga Ilocano, nabayag dagitoy nga kankanta, nga saan tayo nga nang nangeg, ngem agyaman tayo ta, may titad manen, wenno, may palpalagip manen, dagitoy nga kankanta, ket dagitoy nga kankanta, ket pudno launay, nga no, mirisan tayo, yun uneg tayo nga panunuten, ket pudno nga marikna tayo, dayay mensahe ti kanta, ket dakkel iti ipapanan na kadagiti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. So, ti daytoy nga rabii, agkararag tayo kadi. Amami nga nasantuan, madaydayaw dahi tanapateg nga nagan mo Apo, agyaman kami launay, ti kinaimbag mo kada kami, agyaman kami launay, ti nakabakbak na nga panangayayat mo kada kami Apo Diyos. Gaputa, inted mo ti anak mo nga ni Apumi nga Jesus, nga natay, jabantay ti Kalbaryo na cross, ijay cross. Agyaman kami launay, tayso na ti nangalat ti lugar mi Apo. Agyaman kami ti daytoy nga rabii Apo. Ikinaimbag mo kada kami, ayat mo kada kami. Lord, marikrik namin ti sagid mo, marikrik namin ti espiritum nga agtignay, kadagiti puso mi, Apo, madaydayaw ta napateg nga nagan mo. Dawatik kadikan ka, Apo, nga sagidem man kadi dagiti puso mi itatang rabii, sagidem man kadi dagiti puso, dagiti kakabsat nga agdengdengeg, kinagbuйbuya kada kami itata, Apo Diyos. Sapay kadi Apo nga ipariknam kadi kadakwada, ti presensyam, dadya kaddam kadagiti biyag day itata, Lord. Anyaman day tarigagayan day itata, Apo. Sapay kadita isabet mo para kadakwada. Bendisyonam ti adipen mong aramatem. Dawatek kadikan kaapo nga pulutan na, ikanak kaditi na Diyosan nga kinasirib. Ikanak di Apo, tinalawlawa nga kaamo, panakailawlawag, dagiti saom. Bigbigak nga basitanak kadagiti kabailan. Ngem o Diyos, agtalekak ken ka, nga sikati tumulong kanyak, dawatek kadimet, Lord, nga iligad mo kadi kanyak, dadyan napateg, nga nakaikrusan ni Apo mi nga Jesus. Tapnon saan kadi asyak tinangnangro na nga makita da. Ngem sika kuma Apo Jesus, ti makita dagiti kakabsat itata. Kadagiti biyag da, madaydayaw ta napateg nga nagan mo. Bendisyonam dayto kakabsat. Sapay kadi Apo nga pulutam dagiti puso da, pulutam dagiti pagdengeg da, ket ipakaawat mo kadi iti mensahe Apo nga kayat mo itata nga idanon kada kami. Madaydayaw dayta napateg nga nagan mo. Ikumit ken italek ko nga ro dagito dawat ken kararag Apo. Amay kabutinagan ni Jesus nga pumi, dawatek amin dagitoy. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Marikrik nag ti presensya ti Apo. Patsek nga adda kada tayo. Patsek nga adda kada tayo. Patsek nga adda kayat na nga aramidan manan kada tayo iti daytoy nga rabii kakabsat. Anyaman dagiti kasapulan tayo, anyaman dagiti tarigagay tayo itata ni Apo Dios, sisasagana nga magipaaykan kadayta. Saan tayo agpapada kadagiti kasapulan itata nga rabii. Ngem dayta kasapulan kabailan ni Apo Dios nga itadken ka. Kayang-kaya ni Apo Dios nga itadken ka. Awantaan nga marigatan ni Apo Dios nga mangitadken ka. Kabailan na dayta, gaputa awan itinarigat ken ni Apo Dios. Madaydayaw dayta napateg nga nagan ti Apo. Praise God. Hallelujah. Iti dayto nga rabi itultuloy ko ti mensahe tayo iti Domingo. Ti makinuneg ken makinruar iti na Christian one apa nagbiag. Makinruar ken makinuneg iti na Christian one apa nagbiag. The in and outs of Christian living. Praise God. Hallelujah. So, adda tayo dito Daly City nga ayan iti in and out. Praise God. Hallelujah. So, adda tayo dito
Commission for Christ Fellowship, nga ayan, iti in and out. Praise God. Hallelujah. Sao ni Apo Diyos, nga kayat na nga ipauneg, kadagiti puso tayo, kaya ti sao ni Apo Diyos nga ipauneg na, kadagiti puso tayo, kayat na met nga irwar kadagiti puso tayo, tapnon mabalin tayo met nga i-share, mabalin tayo met nga ipaay, kadagiti kakabsat tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Dito in and out, dito yung Daly City, adabayad na. Ngayon dito in and out, dito Commission for Christ Fellowship, awan ti bayad na. Mensahe dito iti sao ti Apo, nga kayat na nga, ipaay kada tayo nga libre, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Kakabsat, so, anyaman ti kayat tayo nga, i-order itatake ni Apo Diyos, nga in and out, nga burger, kakabsat, kayat ni Apo Diyos nga itad kan kadayta, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo, naimas dayta nga burger, kakabsat, nga burger nga itad ni Apo Diyos kada tayo itata. Praise God, hallelujah. Isu nga no kayat tayo nga ramanan, daytoy kakabsat nga in and out nga itad ni Apo Diyos kada tayo. Imula tayo, iti puso tayo, ket i-share tayo met ti sao ni Apo Diyos. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Hallelujah. So, iti Domingo kapsat, sinalaysay ko kada kayo, dahito, there is a purpose to achieve. Praise God. There is a purpose to achieve. Sinalaysay ko kada kayo, ti verse 12, kakapsat, no kasano akan kanayon, nga agtulnog tayo, iti kada, ti agtrabaho kada tayo, adda kumapay nga agtulnog tayo, no awan daya agtrabaho kada tayo, no awan di pastor kada tayo, mas adda pay nga ipapati tayo, iti agaramid, agdaydayaw, agsarbi kani Apo Dios. San nga gaput adda ni pastor amang kita kada tayo. Isumet iti panang ipapati tayo, isumet iti panang pukaw tayo ti amen. Praise the Lord. No agdengdengeg, ngem no awan kata, mabalin tayo nga tanga, i-praise the Lord. When no hallelujah, when no awan ti praise the Lord, when no awan ti amen, when no basit laeng, amen. When no praise the Lord. Ngem no adda ni pastor Apo, praise the Lord, hallelujah, kuna tayo. Ngem no awan, baka awanen. Isu nga masapul nga daman ken awan, iti mangbuybuya, kada tayo, ken adda ti pastor kada tayo, agpadpada kumalata, nga ipukaw tayo, napapati tayo, iti panagserbi, ken panagdaydayaw ken ni Apo Dios, madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. Ijamet verse 14, anya dayjay naudi nga injay ko kada kayo, idi rabi iti Domingo, nga oraan niya, taramidan nyo, di kayag tantanubuto, when no ag susupyat. Praise God. Hallelujah. Tumamtama dayto, igayam. Daytoy panagtantanubutob ken panagsupsupyat, isu nga masapul nga awanen ti murmuring. Praise God. Hallelujah. So ada ti report ni Sister Bea, idi rabi ditoy, idi agmi-meeting kami. Kuna nakit DJ online kano, DJ kadwa nakit sold out amin. DJ sold out, DJ lako, DJ kakadwana ket isu nakit basit tinabati, makamukha yun nga mga ilaw-lawag ken Sister Bea Unity. So, basit, awan sapay, nailako na. Ngayon, praise the Lord. Daya pa nagmermering na, ket lineksyonan ni Apo Diyos. Kabsat nagbabawi. Ijay, pa nagmermering na. Ijay pa nagmermering na. So, karabyan na ni, nakadumet ti adungo agsangpet kanumet yan ti adungo order ken kuana gapu ijay panagbabawi na, ijay panagmermering na. Praise God. Isu nga no makita yo nga agmermering tayo, dagdagusen tayo iti agbabawi, kadagitoy nga nagtantanubutuban tayo, dagitoy nga panagsasao tayo, panagdaydayamudom tayo, kapsat panagdayamudong, panagtanubutob, dagitoy. Isu masapul nga sursurwen tayon ti han nga agtantanubutob wenno agsusupyat. Praise God. Ti mermering ngamin, itultuloy kami kadi malambasit.
Daytoy murmuring. Murmuring is called heart murmur. Daytoy murmur kanu kakabsat, ket daytoy an abnormal sound heard and listening to the heart. Mangyag daytoy puso tayo. Daytoy panag murmur tayo. Daytoy panag tantanubutob tayo. Isungahan nga nasayaat, isunga patao den na no daduma. Aglalo no dayjay kadwa tayo nga makaangeg, iya tantanubuto ben tayo. Apa inya daytoy magbagam? Kuna tayo nga no daduma makaunget tayo ta agtantanubutob. Sakmanen. Imba nasayat ko mano. Apo yad adum pay ti kwarta nga ited mo kanya hammet nga rod ngem sakmanen. Isakman ti kalmanen. Dagiti ti adu nga tantanubutob tayo. Aglalo no tiyempo ti panaginaw, panagibeleng ti basura, no daduma, at dati agpapaliwaweng met no daduma, ore makita nang apnap no di basura, ora dat adut ijay pinggan, ijay singken, paginawanen, awan ti baybay ang dalata. Iso nga kuna dati nagagit latamet, sakmanen, hindi latam, sakbit lata ti ago-ubra dito yan. Ngem, masapul nga hantay yung agmermering, hantay yung agtantanubutob, hantay yung agsusupyat, gaputa saan nga nasaya at daytoy kakabsat. Iso nga hantay yung agcomplain, hantay yung agcomplain, taday ti complain ket dissatisfaction. Saan tayo nga mapnek mo ka, saan tayo nga mariknan ko dagitoy kakabsat kadagiti bibiyag tayo. Iso nga hantay ko mga i-engage dagiti magbagi tayo kadagiti na duma nga argumento aglalo no saan nga nasayaat panakidebate wenno panakiapa dagitoy ket saan nga nasayaat. Isu nga kunani Pablo nga uraan niya dagiti aramiden nyo de kay agtantanubutob wenno ag susupyat madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo. So sapay kumanga ni Apo Dios ti tumulong ken mang bendisyon ti sagtunggal maysa kada tayo ay ayaten kakabsat. Kada gitoy nga panagbiag tayo. Tapnon masursuro tayo kuma iti agbiag nga makayayo iti sangwanan ni Apo Dios kada gitoy panagbiag tayo. Hallelujah. So ni Apo Dios tarigagayan na kada tayo kakabsat. Nga agbiag tayo nga matalek ken makayayo ken kuana iti inaldaw-aldaw kada gitoy panagbiag tayo. Isu nga hantayon nga isardeng tayon iti agbermering, sardeng tayon ti agrek-reklamo, tapno iti kastaket, may ayo tayo ni Apo Dios. Isu ako nagdidomingo, no apay nga nabayag, nga nakadanon, dagiti Israelita, ijay promised land. Dagitoy nga Israelita, gapu ti panagdaydayang mudom da, gapu ka dagiti panagrek-reklamo da, kakabsat, gapu ka dagiti panagreklamo da ket islen madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo. So no kaya tayo nga masumbatan asigsigod dagiti dawdawaten ken karkararag tayo ken ni Apo Dios kakabsat masapul nga masursuro tayo ti saan nga agrek-reklamo, saan nga agmermering wenno agko-complain kadagiti panagbiag tayo madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo kakabsat. So itultuloy tayo dahil iti mensahe iti daytoy nga rabii. So dagiti Kristiyano dagiti mamati ket masapul nga agbiag da kani Apo tayo nga Jesucristo. Praise God. Masapul nga agbiagda amay gapo ken ni Apo tayo nga Jesucristo. Gapo ta ditoy Genesis kapitulo 1 versikulo 26. Genesis chapter 1 verse 26 kunana. Kalpasan na kinuna ti Dios ita aramiden tayo ti tao nga umaspingdan to kada tayo. Ket umaspingdan to ket kalanglang tayo ida iturayan dan to dagiti ikan dagiti tumatayab ken amin nga animal anaamo ken naatap dadakkel ken babasit
madaydayaw tinapatig ganagan ti Apo. Makita tayo dito, Genesis chapter 1 verse 26. Nga ni Apo Dios kakabsat ket kunana ita aramiden tayo ti tao. Umasping danto kada tayo, akalang langa tayo. Ida. Praise God. Agyaman tayo, kakabsat, tainto no awaten tayo, ni Apo tayo nga si Kristo, akas manubot ken mangisalakan tayo, inawat tayo, agserbi tayo ken kuana, adda tayo ken kuana, inaramid na tayo ni Apo Dios nga naan-anay, tapnon kaladladawan na tayo. Praise God. Numampay no saan tayo nga agkakarupa, han tayo nga agpapada, ura agasawa, han damit nga agkakarupa, ura agkakabsat, sanda nga agkakarupa. Ngem datayo kakabsat nga anak ti Dios, agkakarupa tayo amin, agpapada tayo amin, gaputa anak na tayo ti Dios, madaydayaw ti Apo, gaputa kunana, umasping danto kada tayo, ket kalanglanga tayon to ida. Daytoy kalanglanga, wenno kasasping kakabsat, dayjay biyag nga nadyusan, nga adda kada tayo, gaputa jay Diyos tayo, ket Diyos nga nangted kada tayo, iti kalanglanga ken kaladladawan tayo, madaydayaw tinapatig, nga nagan iti Apo. Anya dayjay panggep ni Apo Diyos, idi a pinarswana ti tao, apay anya ti panggep ngamin ni Apo Diyos, nga pinarswana tayo, kunana aramidan tayo ti tao, nga umasping danto kada tayo, ket kalanglanga tayo, ida, madaydayaw tinapatig nga nagan ti Apo. Daytoy a plano, daytoy a panggep, nadadael, gapu iti basol, kakabsat. Daytoy kalanglanga ken kaladladawan, nadadael daytoy, gapu iti basol, kakabsat. Ngem agyaman tayo ken ni Apo Dios, iti agyaman tayo iti Dios, tati plano ket saan na nga in give up, saan na nga insuko, dayjay plano na, kada tayo kakabsat. Tano in plano, na tano kuma in give up na, when insuko na, dayjay plano na, kada tayo, kat, anya kata, di biyag tayo itata, iti dayo nga biyag. Juan Kapitulo 3, versikulo 16, kunana, kastalaunay ti panagayat ti Diyos diti lubong, ngaintad na ti anak na bugbugtong, tapno amin mamatikan kuana, saan ang mapukaw, no diket madaan iti biyag ngagnanayon. Dahito kakabsat iti plano ni isubli, dahil plano ni Apo Diyos. Dahil iti plano na, no apay nga naisubli, tapnon ti tao mamati kuma, agsubli kuma kani Apo Diyos. Madaydayaw tinapatig, nganagan iti Apo. Iso nga, iti kalman, nagbuybuya tayo iti national prayer. Praise God. Agyaman tayo. Tadaya mensahe na kat return. Panagsubli. Anya laket din. Nga makabendisyon. Dagitoy. Nga anak ti Diyos. At dipen ti Diyos. Nga nagbalin. Nga kalasugan ti bendisyon. Tapno nagbalinda. Nga nagkararag. Madaydayaw tinapatig. Nga naganti Apo. Nagkararag. Situturedda. Nga nagkararag. Nga inaramat niya Apo Diyos ida. Inaramat niya po Diyos ida. Handa nga nagbuteng nga naikararag. May papan iti prostitution. Iti prostitution when abortion. Saan da nga nagbuteng nga naikararag. Kakabsat. May papan iti same-sex marriage. Handa nagbuteng. Handa nagbuteng. Kadang ito anya lagit din ko kunak idagbuy-buyak mapan nakaaramat dagito nga tattao. Madaydayaw ti Apo iti mambigatan iti makariin kami. Isumanan ti binuyak. Praise God. Isumanan ti binuyak ket mabendisyonan nak iti manan agbuy-buyak itatay bigat. Isuhan ni Apo Dios kabsat. Naging ti plano na kayat na nga ti Amerika ket agsubli kuma kini Apo Dios. Dagiti tattao kuma ti Amerika agsubli da kuma kini Apo Dios. Agbabawi da kuma kini Apo Dios. Madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo. Isu nga ti kuna ti maysa nga mangas kasaba, no awan ti panagbabawi, awan ti revival, no awan ti repentance, awan ti revival. Isu nga masapol nga no tarigagayan tayo ti revival, adda ti repentance, adda ti panagbabawi. Madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo.
adda ti panagpakumbaba. Isu nga, into no adda ti panagpakumbaba, adda ti panagsubli kani Apo Dios. Bubabantumet iti apoy ti Apo kada tayo. Bubabantumet iti apoy ti Espiritu na kadagiti anak na. Tapnon aramiden na ken ited na ti revival kadagiti anak na. Ket mariknadan to ti pannakabalin ti Espiritu kadakwada. Hallelujah. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo kakabsat. Isu nga pudno lang unay nga panawen ti panagbabawi itata. Panawen ti panagbabawi ita. Yan kun kunak itatay bigat. Sapay kumanga dagiti tao nga nakangeg kadagitoy. Ken dagiti saan nga nakangeg. Kadagiti na ipabuya idi kalman kakabsat. Tignayon ko man ni Apo Dios ida nga agbabawi, agpakumbaba kadagiti agdama nga raramiden da nga kinadakas idata. Tignayon ko man ni Apo Dios ti puso da nga agbalbaliw tapnon ited da kumameten ti biag da ken ni Apo Dios. Isu nga return to God. Return to God. And He will return to you. Into nagsublit ti tao ken ni into agsublit ti tao ken ni Apo Dios. Ti Dios agsublintumet iti pinarsuana. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Into ti tao mapan ken ni Apo Dios. Ni Apo Dios arakupen nanto dayta amapan ken kuana. Akas iti anak anayaw awan. Kas iya anak anayaw awan. Diya prodigal son. Kakabsat. Inala na, tibingay na, inala na. Dayabingay na, idikan ni amana. Kat idi inala na, tibingay na, napan kaday tinaduma-duma nga lugar. Aging gana, na gastos na amin dahil naglakwan na itibingay na tawid na kani amana ket idi addat ti maysa nga lugar napan iti pagtaraknan iti baboy nagbalin nga babaunen kadag agtaraken ti baboy ket no awan ti kanen na mangan payen kaday kanen iti baboy ket kinunana jay balay ni amak nakadado iti makan ije balay ni amak nakadadot babaunen na mapanak agsubliak kuna daytoy anak nga nayawawan agsubliak ken itatang ko ket dawatek ken itatang ko kunana ngagbalinak langenen nga babaunen pagbalinan naklangenen ngagtaraken iti baboy kuna daytoy anak iti bagbagin na kakabsat ay manyangay pinanunot na tinapan nagsubli gayam ni tatang na at damet gayam nga agpadpadaan lukanot panagsubli dahito yung anak na gaputa dahito yung anak dahito yung ama mailiw meten kani anak na anyalakit din nga nagsayaat apa nagpuspuso ti ama ngam no naduma tinayawan tinapukaw awan tirik na nang agsublin ka naman na. Aglalon ka na gito'y nga daw. Gapot at ti tao nakalipaten. Mariknanan dagiti adu anamay, mariknanan dagiti adu akinasayaat. Iti da ito'y nga biyag. Ngam gayam dinaam mo nga ti biyag na mapukpukawen. Ti kararwan na mayadadayon ka ni Apo Dios. Isu nga iti da ito'y ngarabi nga absat. Dahil di anak anayaw awan. Iti makita dahil di tatang na nga sumungsungad dayanak na dayama simmabat madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo ket maragragsakan dahil yung ama ket idi agin nasideg dagitoy nga agama nagin narakop da ket nagsangit da nga dua gapu iti ragsak iti panagsubli madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo gapu iti panagsubli nagsangit da, nagragsak da, madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo.
Kasta kumati sa ngulubungan itatang marikrik na kumadagiti sa tao nga naiwawan ken nagtalikod iti Dios nga masapul kumameten nga agsublida. Masapul kumameten nga saraken da. May iliwan ni Apo Dios iti tao nga agsublin. May iliwan ni Apo Dios nga agsublin iti tao. Isu nga sapay kumanga ni Apo Dios nga ti Apo isu kumati tumulong mangited iti nabaknang apan nagbendisyon manglawlawag iti panunot ken rikna iti tao itatta kadagitoy nga aldaw. Isu nga anya ti relasyon tayo ken ni Apo Dios iti daytoy nga aldaw. How is your relationship with God today? Are you walking close with Him? Daytoy ti saludsod. Itatta iti daytoy nga rabii patpatgen akakabsat. Are you walking close with Him? Are you growing in Christian? Moving forward, making progress. Daytoy kumati tarigagayan tayo itatta. Apan nakirelasyon ken panakigadwa tayo ken ni Apo Dios, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Dumakkel tayo kuma ken ni Apo tayo nga Kristo. Ket agmove tayo kuma. Ngagpurward. Ket aramiden tayo meten. Ngagbalin tayo anarangay amamati ken ni Apo Dios na progreso nga anak iti Apo. Ket no daytanto ti tarigagayan tayo aramiden ni Apo Dios dayta. Gaputa dayta di plano na. Gaputa dayta ti kayat na. Ngagpaay kadagiti anak na agprogreso da. Handa nga marigrigat kakabsat. Handa nga agpalpalama. No di kat di kayat na ida anarang ayda nabalegi da. Iti panagserbi ken panamati kan ni Apo Dios uray pay kadagiti na materialan ken na pisikalan nga panagbiag. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Kaya't na nga, progreso tayo. When no, step backwards. Step backwards. Iti na Christian 1, apan nagna. Awan kumaday to'y, dito yung CFCF, awan, iti kastoy, ngagsanod. Ngam tirik na tayo, kan ti adda kada tayo, iso ti moving forward. Madaydayaw tinapatay nganagan iti Apo. Isu nga ni pastor ko nanay idi namin san nga Domingo sa dayay nga moving forward. Madaydayaw ti Apo. Dagiti mamati, dagiti Kristiyano, dagiti anak ti Dios. Ket sanda nga mo ti agatras. No di ket di ti ammo dalaeng agabante. Madaydayaw tinapatay nganagan iti Apo. Ape ngamin, God created you. Pinarswana ka ni Apo Dios. Ngagtuloy. Saan ngagatras? Saan ngagsanod? Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Aging gana adumakkel ti relasyon mo iti Dios. Maili ko kumakan kanayon iti kadamken kuana. Iti panagsubli tayo, iti papantayo kumakan ni Apo Dios. Maili tayo kumakan kanayon ti kadda tayo ken kuana. Saan tayo kumapumanaw ken kuana? Saan tayo kumatarigagayan? Iti umadayo ken kuana. Ket kuna tayo kumaapo dito yakon. Aging gana nga matayak, aging gana nga umay ka, dito yakon. Madaydayaw tinapatay ganagan ti Apo. Kayat kon ti agtalinaed ken ka. Hangkong kayat ti pumanaw. Hangkong kayat ti umadayo. Kayat kon ti agtalinaed ken ka. Dito yakon Apo. Dito yakon. Taditoy marikriknak ti presensyam, marikriknak ti espiritum, agtigtignay, agtarbaho iti biyag ko. Hallelujah! Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo kakabsat. It's time to come home to God. It's time to come home to God. Dagitoy kumat mangeg. Dagijay nag-imadayo ken ni Apo Dios. Dagitoy kumat timangeg dagiti imadayo ken ni Apo Dios. Ngem ti kararag tayo kuma ngadda itata ditoy. Agsublida kuma ken ni Apo Dios.
Hallelujah. Madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo kakabsat. Madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Mapantayo man ditoy, there is a power to receive. There is a power to receive. So, edi Biyernes, inem nga Biyernes, inadal tayo ti protection ni Apo Dios. Inadal tayo ti power nga aramiden ken ited ni Apo Dios kada tayo, power and authority. Iso nga iti daytoy, manen nga rabii kabsat, there is a power to receive. There is a power to receive. Pilipos chapter 2 verse 13. Pilipos chapter 2 verse 13. Kunana ditoy, kankanayon ngamin ngagtrabaho ti Dios kada tayo. Tapnon pagbalinan na kayo asi ayat ken madadaan ngagtungpal iti panggep na. Kitay nyo daytoy kapsat, nagpintas datoy. Kankanayon ngamin agtrabaho ti Dios kada kayo. Daytoy sao ditoy nga agtrabaho ti Dios. Kahit nasa wen, haan nga mabannog, saan nga mauma, ti tao mabannog, ti tao mauma, duma, nung panangan, tabungaw manen, si daenen, tabungaw man, di kalmanen, puro leftover, kunata yung duma, ngem ni Apo Dios, awan ti pan nakauma na kada tayo, madaydayaw ti Apo kapsat, ti tao kanayon nga mauma, kanayon kayat na agbaliw-baliw, no daduma ti kayat na instant, no daduma. Ngem amuyo kadi ni Apo ti Dios tayo kat kanayon nga agtrabaho kada tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo kapsat. Ti pamunganayan ni Pablo nga nagsao ti kastoy. God must work in us. Ni Apo Dios agtrabaho kada tayo before he can work through us. Agtrabaho iti sagtunggal may sa kada tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Gapot ti Dios adda ti special purpose na iti tunggal tao ngagtungpal iti Dios. Adda ti special naising sa ngayan nga panggep na kada iti tao nagtungpal da ken kuan na kapsa. Ti tao nga adda iti Dios ket naising singayan. Ti tao nga adda ken ni Apo Dios ket naising singayan. Saan nga agtultulad dagiti anak iti Apo. No di ket di dayjay araramidan ni Apo Dios isumet iti araramidan da. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga ni Moises nagserbi. Indalan na dagiti Israelita iti 40 at awen. Ngem ni Apo Dios nagtrabaho ken ni Moises. Tapnon may itintumay sang aldaw akadwanan to ni Apo Dios. Aldaw nga sumrekto iti promised land. Diyan ay sagana alugar nga agpaay kadakwada. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga saan nga nauma, uray no nagdaydayamudom, uray no nagrekreklamo, dagiti Israelita ken kuana idi. Apay impan na kami ditoy. Kunana, dito ilat ang awanan ti makan, awanan ti mainom. Idi adda kami iti Ehipto, nakadado ti makan, nakadado ti mainom. Impan na kami ket din ditoy awan ti makan. Ngem ni Moises inanusan na dagitoy, nagtrabaho daytoy. Nga Moises kadagitoy, nga Israelita inanusan na ida, han nga intarayan ida, han nabilaybayan ida. Kapsat, han namat kabkabagyan ida. Anya laget din ti tao nga inikan ni Apo Dios iti responsibilidad. Anya laget din ti tao nga imawat iti napateg nga responsibilidad. Uray no madagdag senanan kuma. Uray kuma no awan ti kwarta nga maawat na. Ti awaten na puro reklamo, puro tanabutob, puro panakisupsupyat, dagiti aramidan dagiti tao. Ngem hanna nga ingkan kana dagito, hanna dindengdengeg daytoy. Kunana kadagitoy nga Israelita, agtuloy tayo. Madaydayaw tinapatay ganagan ti Apo. Sagtunggal may sa kada tayo agtuloy.
daduma kadagiti Israelita, natayda ijay wilderness. Kakabsat, natayda ijay wilderness. Gapu kadagitoy tantano butob kan panagrekreklamo da. Dagitoy nga tao. Ngem ni Moises, inan anusan na ida. Kastoy, dagiti adipen ti Dios nga nangawat iti dakkel nga responsibilidad nga agpaay kadagiti kamkameng madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga ti pastor hanasursurwen iti agrekreklamo, ti pastor hanasursurwen iti agastras, ti pastor hanapon hananga itartarayan ti problema, ti pastor hanang itartarayan dagiti problema iti pagpasturan. No di kat di ti pastor sangwen na dagiti problema madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Tati Dios isu ti mangted iti solusyon dagiti problema madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Kakabsat, apay ngamin ni Apo Dios ngamin iti agtrabaho iti sagtunggal maysa kada tayo madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kakabsat, there is a very important truth. At dati maysa akinapudno, kakabsat, God is more interested in the workman. Kakabsat, God is more interested in the workman than in the work. Praise God, hallelujah. Ni Apo Dios at adda nga interesado ijay tao nga agtrabaho. Yan dayjay trabaho. Kakabsat. Isungan ni Apo Dios inted na kada tayo dagiti masapul nga sangwen tayo. Napateg tayo ti sangwanan ni Apo Dios kaabsat. Tada tayo dagiti tattao anak ti Dios nga agtrabaho. Bayan tayo jay trabaho. Bayan tayo jay trabaho. Jay trabaho sangwen tayo. Gapo no alakat adda iti tao kaabsat. Ti kasapulan uray no nakadado ti trabaho no awan met iti tao nga agtrabaho awan ti sarbina. Uray nakadado ti kliyente ni Sister Vilma. Uray ited uray mampay sa kasut iti kliyente na. Ngaited niya nga addaken kuana itata. Ngem awan met iti tao nga aramaten na nga agtrabaho kadagito nga tao. Ti kasapulan kaabsat tattao nga agtrabaho madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga ti daytoy nga rabii datayo dagiti tattao anak ti Dios nga masapul nga agtrabaho madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Interesado ni Apo Dios kada tayo itata gaputa datayo dagiti anak na ken datayo dagiti kasaspingken kaladladawan na. Too many Christians obey God. Kakabsat, adu dagiti anak iti Dios ngagtulnog. Ipatrabaho ni Apo Dios kada tayo ken aramidan tayo. Ti Apo pabilgen na dagiti taga Pilipos. Ni Pablo pabilgen na dagiti taga Pilipos iti tarigagay da agtulnog iti Dios. Ken may ayuda madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Diti Pilipos chapter 1 verse 27 kunana. Mayanurot ko mga rod ti panagbiagyo iti ebanghelyo ni Kristo. Ta sarungkaran kayo man wenno saan madamag ko anatibker kayo iti may sa apanggep ken sangsang kamay sa kayo amakidangadang gapo iti pamati ana ibatay iti ebanghelyo madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kakabsat. Makita tayo ditoy. Sarungkaran kayo man wenno saan madamag ko kumalata nga natibker kayo. Madamag ko kumalata nga sangsang kamay sa kayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga ni Pablo kunana kada iti Pilipos adda akman kan awanak kada kayo
Madamag ko kumalatangan at nakatibtibker kayo, agmaymaysa kayo, agiinayat kayo, iti apo. Tapnon iti kastaket, saan nga makastrek? Iti kabusor, iti tayo nga ti iglesia, iti tayo nga ti dagiti mamati, kakabsat. Iso nga sursuruan tayo. Hantay nga ikikan ti lugar iti kabusor. Iti nagtatayngan tayo. Madaydayaw tinapatay ganagan ti apo. Hantay nga ikikan ti kabusor. Inikan na tayo ni Apo Diyos. Iti bilag kan pan nakabalin. Nga mangdadael, mangpukaw, kadag iti anyaman nga ramidan iti kabusor, kadag iti bibiyag tayo. Ti biyag nga nadyusan, kat saan amay batay, kan ni Pablo kapsat. Ti biyag nga nadyusan, ti biyag apan nagserbi, kat saan amay batay, kan ni pastor. Saan amay batay, kan ni pastor. Han amay batay, kan ni Pablo. Weno siya sino man pay. Nga kayat tayo, kapsat. Kadang ti panagbiag tayo, may sapay, anakaradladingit, ad-adda, nudaduma, ta iglesia kat madadael, aglalo, kadang ti naduma-duma, nga kapanunutan, naduma-duma, nga kapanunutan, ngayon dagiti a kapanunutan, naduma-duma kapanunutan, awan ti panagmaymaysada, gaputa agriririda, agaapada, awan ti panagmaymaysada, gaputa nasirib da amin ket dayjay kinasirib nga adda kadakwada handa nga kayat ti paabak dayjay prinsipyo dalaeng ti kayat da masurot ken maaramid haan takasto ti nasaysayaat awan hamo haan nga dayta ti nasayaat daytoy ti nasayaat isu nga duma ti iglesia madadael gaputa awan ti panagmaymaysa handa agmaymaysa ti panunot handa agmaymaysa ti espiritu handa agmaymaysa ti ayat. Isu nga masapul itata, kadang ito nga daw, ti ayat, ti Diyos, isu kuma ti agturay, iti tayo nga, ti iglesia, madaydayaw, tinapatig, nganagan iti apo, kakabsat. Adda ti ugali ti tao, maparagsak na ti padana a tao, maparagsak na iti padana tao, natulnog da, iti Diyos, no adda, iti mangbuybuya kadakwada. Adda ti mangkitkita kadakwada. Maparagsak da iti tao. Ngayon kunak manen, adda man mangkitkita, ken awan kada tayo, naragsak tayo kumalata. Iti pada tayo nga tao, kang runaan na ti panagserbi tayo ken ni Apo Dios, madaydayaw tinapatig, nganagan iti Apo. Kapsat. But when you surrender to the power of God within you, then obedience comes the light and not a battle. Madaydayaw tinapatig nganagan iti Apo. But when you surrender to the power of God, isurrender tayo, ti bagi tayo, biyag tayo, kani Apo Diyos kakabsat. Then obedience come, ti panagtulnog, umay kada tayo. Babaen ti ragsak. Asaan nga panaki dangadang, not a battle. No di ka di panagtulnog. San anarigat, kabsat. Daytoy, isurrender tayo ken ited tayo, itibiyag tayo ken ni Apo Dios. The power that work in us is the power of the Holy Spirit. Madaydayaw tinapatig ganagan iti Apo. The power that work in us is the power of the Holy Spirit. Madaydayaw tinapatig ganagan ti Apo. Anya lakat din daytoy nagsayaat ken nagbaknang nga pannakabalin ti Espiritu ti Dios nga agtrabaho kada tayo kakabsa. John chapter 14 verse 16 ken 17. Kunana ditoy. John 14 16 17. Kunana
agdawatak to iti ama ket ikkang kayto ti sabali amang mangbagbaga ngagtaeng kada kayo iti agnanayon isu ti espiritu amang ipakaammo ti pudno may papan iti Dios. Saan mabalin nga awaten ti lubong daytoy nga espiritu agsipud ta saan nang ammo saan na amakita wenno ammo ngem ammuyo ta agtaeng kada kayo ket adda kada kayo madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo daytoy ti espiritu nagtrabaho kada tayo ngaddaan ti bileg ken pannakabalin iti puso tayo biag tayo kakabsat gaputa daytoy ti agtigtignay ti espiritu ti Dios madaydayaw ti Apo saan nga espiritu no siya sino nga makin espiritu iti lumungog iti tao no di kat di ti lumungog kada tayo di espiritu ti Dios ti agtaeng kan sumrek iti puso tayo kada di espiritu ti Dios ngagtigtignay kada tayo iti tiyempong agkapoy tayo iti tiyempong agsakit tayo iti tiyempong agproblema tayo ti espiritu ti pannakabalin ti Espiritu Santo kabsat agtignay agtrabaho tapnon mapabilag daytoy baggi tayo nga napisikalan madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo isu nga kunana ditoy ti lubong saan nga mo daytoy nganda kayo amuyo numampay sa andak pay nga nakita madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo gaputa marikrik nayo daytoy gaputa amin taadda kada kayo daytoy kada iti puso yo madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo kakabsat isu nga ti espiritu ti Dios agtrabaho manipod kada iti kaunggan ti puso tayo ket mabalin tayo met nga ipaay mabalin tayo met nga aramiden daytoy apan nakabalin kada iti pada tayo amawati kada iti tattao asan pay nga nakamammo ken ni Apo tayo nga Kristo kakabsat isu nga ti Espiritu Santo ket isu tinangted iti pan nakabalin ken ni Apo tayo nga Kristo iti nagministro dito itaga ket mabalin na met nga ited dayta apan nakabalin kada tayo ulitek kadi ti Espiritu Santo isu tinangted iti pan nakabalin ken ni Apo tayo nga Kristo kakabsat idi nagministro dito daga idi nagministro ni Apo tayo nga Jesus dito rabaw ti daga ti Espiritu Santo isu tinangted ti bileg ken pan nakabalin na madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo no apay nga adda dagiti tinagasan bulsek nagakita da pilay nakapagnada madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo daytoy ti aramid ti Espiritu Santo akadwat ni Apo tayo nga Kristo nga nagministro iti ditoy rabaw ti daga ket mabalin na met nga aramiden kan ited dayta ken ka mabalin na met nga ited daytoy kanyak mabalin na met nga aramiden daytoy kada tayo amin madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo pannakabalin dayta ti Espiritu Santo nga mangdadael kada iti anyaman nga aramiden ti kabusor kada iti biag tayo aramiden ti kabusor iti pamilya tayo iti iglesia tayo ngem adda ti Espiritu Santo nagtrabaho kada tayo kakabsat 24/7 ti Espiritu Santo aldaw rabii saan nga maturog kunana ijay salmo saan nga maturog saan nga agridep adda akan kanayon kada tayo saan laeng nga ti Espiritu Santo saan laeng nga ti Dios Ama saan laeng nga iti anak no di kat di uray pay dagiti anales ti Dios addada amang banbantay kada tayo isu ako nada no daduma adda ti anghel nga kasigod na madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo isu agyaman tayo kabsat tati pan nakabalin ni Apo Dios ket saan nga napaidam ti pan nakabalin ni Apo Dios ket saan nga imot kadagiti anak na kayat na nga ma-experience tayo ti pan nakabalin nga agtignay kada tayo madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo kayat na nga parik na dayta kayat na nga iyarakop dayta ket kunana anak ko iyarakop ko daytoy apan nakabalin ken ka tapnon mariknam met daytoy amarikrik na madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo kakabsat
Hallelujah. Madaydayaw ka, Apo. Madaydayaw ka. Hallelujah, Lord. Oh, God. Hallelujah, Lord. Masapul ang mabigbig tayo dito ay kinapudno kadagit biyag tayo kapsat. Masapul tayo ang mabigbig tayo dito ay kadagit panagbiag tayo. Roma kapitulo 7 versikulo 5. Roma kapitulo 7 versikulo 5 kunana. Tay di agbibiyag tayo amayan nurot kilasag. Nagturay kada tayo dagiti magbagita. Nagturay kadagiti magbagi tayo. Dagiti tarigagay anay turong kada tayo. Ngagbasol. Pinarasok tilinteg. Ket nagserbi tayo ngagpaay. Iti patay. Daytoy kapsat. Sinurot tayo amin dagiti dakes nga panagbiag. Sinurot tayo amin dagiti dakes nga panagbiag. Efeso kapitulo 2 versikulo 2. Kunana dito, sinurot yu iti dakes a panagbiag daytoy alubong. Pinaiturayan kayo tina espirituan na panakabalin. Titangatang ti espiritu amang ituray itake kadagiti tao asaan nga agtulnog iti Dios. Sinurot yu amin iti dakes a panagbiag yu diti lubong. Itatanga rabii. Ikatan tayo daytoy. Sukatan tayo daytoy. Paiturayan tayon ti panakabalin ti espiritu ni Apo Dios. Madaydayaw tinapatig nganagan iti Apo. Kapsat. Paiturayan tayon ti panakabalin ni Apo Dios kadagiti biag tayo. Gapot ni Apo Dios isu tinangted iti panakabalin kada tayo. Madaydayaw tinapatig nganagan iti Apo. Efeso kapitulo 1 versikulo 22. Kunana ditoy. Inted ti Diyos ti panakabalin ka ni Kristo. Amang ituray iti amin abanag. Ket iso insaad na. Akangatuan nga ulo ti iglesia. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Ti iglesia kat iso ti bagi ni Kristo. Apakadagupan dagito dayjay mismo. Amang punno kadagiti amin abambanag. Iti amin nga lugar. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kapsat. Ulitek kadi. Dito versikulo 22. Inted ti Diyos ti panakabalin. Ti panakabalin, mabalin na nga ited ken kaitata. Ti panakabalin ti Espiritu. Ti panakabalin ti Diyos. Kabaylan na nga ited dayta ken ka. Kabaylan na nga ited kada tayo. Kabaylan na nga ited dito'y siyap-siyap. Madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Anyaman dayta tarigagayan tayo. Kararag tayo ken ni Apo Diyos. Itatang rabi. Ited na dayta adi main sa saan. Itad na dayta, awatan tayo dayta, apan nakabalin, gaputad da, ti Diyos kada tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan ti Apo. Apay ngamin, ti iglesia, isub ti bagi ni Kristo, datayo ti bagi ni Apo tayo nga Asus, datayo ti bagi ni Apo tayo nga Asus, madaydayaw tinapateg, nganagan ti Apo. Versikulo 23, ti iglesia, isu ti bagi ni Kristo, ti pakadagupan dagiti amin amismo amang punno kadagiti amin ang banag iti amin nga lugar madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Kapsat iti dayto nga rabii, the power is here. Ti panakabalin adto ditoy. Ti panakabalin adto ditoy. The power is here. The power of the Holy Spirit is here. Madaydayaw tinapatay ganagan ti Apo. Agtrabaho ti Espiritu kada tayo data. Agtigtignay kada tayo data ngapi. Madaydayaw tinapatay ganagan ti Apo. Kaya't na ay parik na kada tayo iti dayo nga rabi. Kaya't na nga sarungkaran na tayo iti dayo nga rabi. Kaya't na nga ay parik na kada tayo. Ti Espiritu na agtignay agtrabaho kada tayo kat kunana anak ko kayat ko ngay parik na kada kayo ti Espiritu. Kayat ko ngay parik na kada kayo ti panakabalin ko itatangarabi dayta ti magbaga ti Espiritu ti Dios kada tayo. Hallelujah, madaydayaw tinapatay nganagan ti Apo. Dawatek kadi nga tumagdar tayo. Riknain tayo presensya ti Apo. Iti panagkararag tayo ti dayo ti ngarabi kapsat. Riknain tayo ti panagtignay ti Espiritu kada tayo. Ti Espiritu ti Dios ada kada tayo. Ti panakabalin ni Apo Dios ada kada tayo. Ti panakabalin ti Espiritu. Kayat na kapunwen dayto iglesia tayo itatay ti panakabalin na. Kayat na
nga dati revival iti daytoy nga rabi madaydayaw tinapatay ganagan ti Apo. Hallelujah, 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 hallelujah. Sikaralabakasiya. Sikaralabakasiya. Oh God, oh God, oh God. Adda ka dito, Yapo. Adda ka kada kami dito. Adda ka kada kami dito, Yapo. Adda ka kada kami dito, Yapo. Adda ka kada kami dito. Agyaman kami ti Espiritum. Agyaman kami ti pandakamalin mo. Agtigtignay kada kami dito, Inata. Adda ka, Apo, kada kami. Agtigtignay ti Espiritum. Ti pandakamalin mo dito. Adda kada kami, Apo Diyos. Magyaman kami. Agyaman kami, Apo. Agyaman kami, Apo. Oh God. Oh God, oh God, oh God. Oh God, oh God. Oh God. Oh God, agyaman kami ti pandakamalin mo. Adda kada kami natta dito, Apo. Adda kada kami dito. Adda kada kami dito, iti pandakamalin mo. Agtigtignay dito siyap-siyap, Apo Diyos. Agtigtignay kada kami dito siyap-siyap, Apo Diyos. Oh God, madaydayaw ka, Apo, madaydayaw ka. Madaydayaw ka, Apo, madaydayaw ka. Hallelujah, hallelujah. Oh God, oh God. Apo, agyaman kami ti pandakamalin mo. Agyaman kami. Agyaman kami. Agyaman kami, Apo Diyos. Agyaman kami. Agyaman kami. Agyaman kami. Awanan mo, Diyos. Ti sambali pa, Apo. Si kayo lang. Diyos nga kakatuan, ari na kita hari, banda kabalin, kasagtiman banda kabalin, manaydayaw ka, O Diyos. Oh God, oh God. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Oh God. Hallelujah. Hallelujah. Itultuloy tayo tagkararag. Itultuloy tayo dayawan ni Apo Diyos kakabsat. Itultuloy tayo dayawan ni Apo Diyos. Anda dito eh. Hallelujah. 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 Itultuloy tayo matagkararag. Dawatag ka di man ka ni Sister Vilma, tuloy tayo tagkararag. Idalan na tayo ti panagkararag, tinay ito grabe kamsa. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Oh God. Oh God. Oh God. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Handa ka dito, Yapo. Handa ka dito yung kada kami, tata. Handa ka kada kami, tata dito, Yapo. God, oh God, oh God. Hallelujah, Lord. Oh God, oh God. Hallelujah, Lord. Oh, manay tayo ka po. Hallelujah, Lord. Purihin ka, Panginoon, purihin ka. Hallelujah, Lord, hallelujah. Tunay nga, Panginoon, Hallelujah, na Lord. ikaw ay nasa aming kalagitnaan. Hallelujah. Tunay nga ang buhay ang iyong salita. Tunay nga ang buhay ang Oh my iyong presensya, God. Panginoon, sa amin. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Wala na po kaming patutunguhan, Panginoon. Wala na po kaming pupuntahan. Hallelujah, Lord. Kundi sa iyong piling, sa iyong presensya. Hallelujah. Lord, yung pinag-aralan namin, Panginoon, O God, hallelujah. Ikaw na mapagmahal na Diyos, kahit kami ay tumatalikod, kahit kami ay merong pagkukulang, kahit kami, Panginoon, ay hindi sadyang kamahal-mahal, Panginoon. Lord, minahal mo kami, minamahal mo kami, Panginoon, hallelujah. Sa
pagkatiwala mo sa amin. Lord, Hallelujah. Pinupuri ang ka dapat namin, na kabalit Panginoon. karami dito siya po Diyos. Meron kang gagawing Ang dapat na kabalit malaking mo karami. himala. Kagaya ng aming mga Ang dapat ipinapanalangin, na kabalit Panginoon. karami Meron kang malaking gagawing Hallelujah, Lord. himala, Panginoon. Hallelujah, Lord. There is a miracle, Yes, Lord. Lord. Something Hallelujah, good Lord. is going to Yes, happen. Lord. Something big Hallelujah. is going to happen. Hallelujah, Lord, as you have said, oh God, Thank you, upon Lord. delivering your word, oh Hallelujah, God, Lord. signs, wonders, and miracles Hallelujah, shall Lord. follow. Hallelujah, Hallelujah, hallelujah. hallelujah. Hindi lang, Hallelujah, Panginoon, sa Jesus. siyap-siyap, Panginoon Hallelujah, Diyos, kundi, Jesus. Panginoon, sa buhay namin. At Hallelujah, lalong-lalo Lord. na, Panginoon, ang Hallelujah, Lord. salvation, Panginoon, Oh, ng aming God, pamilya. oh, God. Lord, we're Hallelujah. calling unto you, Lord, God. mahawag ka sa aming pamilya. Lahat, Hallelujah, Panginoon, na Jesus. hindi pa kumilala sa iyo. Oh, God. Sinasabi nila, kilala ka nila. Hallelujah, Lord. Lord, hallelujah, Hallelujah, Lord, Lord. kilala ka lang hanggang sa salita. Hallelujah, Pero Lord. yung totoong Hallelujah. ikaw, Hallelujah, kung ano Lord. yung nararamdaman namin at naranasan namin sa aming buhay, hindi Hallelujah, nila Lord. alam, Panginoong Diyos. Hallelujah, As you have hallelujah. said in Psalms 91, O God, Hallelujah, hallelujah, ang Lord. presensya mo ay nasa amin. Oh, my God. Ang protection mo Oh, my ay God. nasa amin. Oh, Ang pananaw, ang salamat perspective po, mo, Diyos. Panginoong Diyos, ay nasa amin. Hallelujah, Ang hallelujah. kapayapaan mo ay nasa amin. Oh, God. Ang power, Panginoon, ay nasa amin. Yes. Hallelujah, At Lord, Lord. ang mga Hallelujah. pangako mo, your promises ay nasa Hallelujah, amin. Lord. Hallelujah, salamat, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Lord, you have said in your word, Hallelujah. those who call unto you, those Oh, my who trust God. unto you, Lord, and those who Holy love you, Spirit. Lord, you will Thank never you leave for the us. power. You oh will never God. fail us, oh God. That's your Thank promise, you. Lord. Thank Kaya naman, you Panginoon, Lord, for the salamat. power, oh God. Hallelujah. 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 Kagaya ng pinanood namin, Panginoon, sa global prayer kahapon. Hallelujah, Lord. Lord, Hallelujah. ang mga lingkod mo, nanawagan sila, Panginoong Diyos. Hallelujah, Hallelujah. Lord. Tumawag sila, Hallelujah. Panginoon, sa iyong trono for the global change, Hallelujah, oh God, Lord. in Jesus' Yes. name. Spiritually, Hallelujah, oh Lord. God, in Jesus' name. Hallelujah. That Hallelujah. people may return to God. Oh, Hallelujah. God. Repentance, Oh, oh God. God, Oh, sa God. amin, Panginoong Hallelujah. Diyos. Kung meron mang hindi namin na ipagsisi, Hallelujah, Panginoon, ang Jesus. kasalanan, pagkukulang, Panginoon. Hallelujah, Lord, Lord. kami po'y nagsisisi, Hallelujah. Panginoon, ngayon. Hallelujah, Kami po'y Lord. nagsisisi, Hallelujah. Panginoong Diyos. Kung God. hindi namin na ipanalangin ang aming mga pamilya, kami po'y nagsisisi, Hallelujah, Panginoong Lord. Diyos. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Lord, salvation, Hallelujah. salvation, Hallelujah. salvation. Yes, Lord. Lord, Hallelujah. marami, Panginoon, sa aming mga pamilya ang hindi, Panginoon, hindi pa nakakilala tumanggap sa iyo. We're Hallelujah. praying for them, Lord. We're praying for them. We're Oh, praying for them. God. Lord, Oh, God. Oh, God. Father, in Jesus' name, mahabag ka po sa kanila, Panginoon Amen, Diyos. Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Mahabag ka po sa kanila, Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, Lord, Lord. touch their Hallelujah. lives. Touch their lives, oh Oh, God. In God. Jesus' name. Tunay nga, Panginoong Diyos. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Tunay ang pagmamahal mo. Hallelujah, Lord. Lord, Hallelujah. noon, ngayon, at magpakailanman. Kung paano mo Hallelujah, inilagtas, Lord. Panginoon, Hallelujah. Lord, ang lahi ng mga Israelita mula sa Oh, Ehipto, God. Panginoon. Ang dalangin din namin, Panginoon, ang aming Yaman mga kami. lahi. Ang lahi ng bawat isa, Panginoon, iligtas mo rin, Panginoon Yaman Diyos. kami. Oh, Hallelujah. Pagyaman Ang kami. lahi din oh. ng bawat isa sa amin dito, Panginoon, iligtas mo rin. Oh, Hallelujah. God. Oh, God. Salamat, Panginoon, salamat. Hallelujah. Salamat, Lord. Panginoon. Hallelujah. At alam namin, Lord, naririnig mo ang Hallelujah, aming Lord. mga panalangin. Naririnig mo, Panginoon, Oh, God. ang hinaing ng iyong mga anak. Narinig mo kami, Panginoon, ngayong gabi. Hallelujah, Lord. Lord, alam
Alam namin, Panginoon, hindi nasasayang ang aming mga panalangin, ang aming mga paglapit sa iyo, Panginoon, hindi nasasayang. Alam namin, Panginoon Diyos, ang katugunan, ang katagumpayan, ang kasagutan ng aming mga panalangin. Alam namin, Panginoon, Lord, in due time, in perfect time, in your perfect time, Lord, Hallelujah, Lord. tanggap na namin, Panginoon. Hallelujah. Lord, we thank you so much, oh God. We give you praise. We give you glory, honor, and thanksgiving in the mighty, mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Woo. Praise God. Praise God. Praise God. Pagyaman tayo sa presensya ti Apo Kapsat. Hallelujah. Tama yung sinasabi ni Pastor. Hindi patapos ang Panginoon. Hallelujah. Meron pang malaking bagay na gagawin para sa atin. Praise God. So, siya po nang tapno no ito tayong dagiti seed faith offering tayo. Kumanta tayo til may sa kanta. Ket agkararag tayo kadipay. Sakbay na nga ito tayo dagiti offering tayo. Lord, iti daytoy nga rabii agyaman kami ti presensya. Agyaman kami, Apo Diyos, ti pannakarikrik nami. Ngadda ka iti nagtutengaan mi. Adda ka kadag iti puso mi. Tiyempo na Apo nga itad limet dagiti seed faith offering ita iti daytoy nga rabii dawati ken kaapo nga bendisyonam dagiti kakabsat nga agipaay sapay kadi Apo nga luktam kadi dagiti tawtawan ti langit tapnon ited mo ibukbok mo dagiti adado nga panang bendisyon mo panang parabor mo kadakwada pagasatem ida parang ayem ida uray pay kadagiti pagtrabahuan da sika kaditi tumulong kadakwada ikam ida kadagiti nabakna nga salon at da po Dios iti naldawal daw iya dayum kaditi sagtugal may sa kada kami kadagiti nyaman akiti iti sakit sa lakniban na kami iti pannakabalin mo Apo Dios madaydayaw ka Apo madaydayaw ka agyaman kami iti ayat mo agyaman kami iti pannakabalin mo ket ay Dios ko kam ti sa amin adayaw gloria ken panagyaman amay ko tinagan na Jesus nga pumi dawatek amin dagitoy amen kumanta tayo iti may sa kanta. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Ibabalik siksik, liglig at umaapaw, ibabalik siksik, liglig at umaapaw. Hallelujah. Thank you, Lord.